bruyant. C'est pas évident de parler par-dessus ça. On a le 182 qui va aller prendre l'air frais. Alors, le numéro 182, Samuel Cyr, va sortir du véhicule, évidemment pour la sécurité de tous. On veut que ça se termine bien. Alors, même principe que tout à l'heure, on met les bras en dehors des véhicules pour montrer qu'on est prêt. C'est parti! On est encastré comme il faut ici. Le 129 X. On est drapeau rouge au fond, véhicule vert. Le 19 chrono. C'est terminé. Drapeau rouge. Drapeau rouge pour le 19. Donc on a le 20-10, le 129X et le 66D. Donc Mathieu, on a le drapeau rouge sur le 19, on arrête de taper dessus. Fais ça vite, on va se le dire, ils ont des gros moteurs, hein? Ah ouais, ça va là. 129X chrono. Voiture de Pierre Bélanger. Ouais. Le dernier qui a bougé, la voiture jaune. Le 20-10 chrono. Alors, ce serait le jaune en premier, le bleu en deuxième et le noir en troisième. Si on a bien vu, il y en a-t-il qui bougent encore? Les chronos fonctionnent pour le moment. Il y en a-t-il qui vont bouger encore? Ouais. C'est ce qu'on essaie de voir si on peut redécoller ça. Les chronos roulent, vous avez le temps encore d'essayer. N'oubliez pas que les bourses sont élevées, là. Le 129, 1 minute. Qui serait en troisième position, le 129. Alors, les trois premières positions se méritent des bourses, évidemment, pour jouer pour une coupe de pièces. C'est important, si vous êtes capable de bouger d'une position, des fois, ça peut valoir la peine. Les chronos s'écoulent. Ça fait de la vie plus trop, hein? 129, 30 secondes. 2010, 1 minute. On arrête tout ça là. On a le jaune en premier, le bleu en deuxième, puis le noir. C'est fini! OK, c'est terminé!